Жәытәнахыхла Аԥсны иаҵанакуаз аҭыԥ хьыӡқәа: Адлер, Мацесҭа, Хылҵыс, Шәача, Цәыжьгәыча, Аҳҷыԥсы уҳәа Бзыԥ аӡиас арӷьарахьтәи аган инаркны Тҟәаԥсынӡа атопонимика аҭҵаара инапы алакуп апоет, аҵарауаҩ Денис Чачхалиа. Ҳазҭоу ашықәс иара изы ииубилеитә шықәсуп. Зыӡбахә ҳҳәаз аҵакыра дгьыл иатәу аҭыԥ хьыӡқәа ҭҵааны еиҿырԥшны аусумҭа ду аԥиҵеит. Уи хаз шәҟәны аҭыжьра иазхиоуп, сынтәа иҭыҵуеит. Ииубилеитә шықәси аусумҭа аҭыҵреи еиқәшәеит. Ишԥацәырҵи ари аҩыза аидеиа, изцәырҵи абри аҩыза аидеиа? Ари ашәарҭадара зҵаароуп, ари аҳәынҭқарра иблала уахәаԥшуазар. Избан акәзар, абри ԥсышәала акәӡам ари шцәажәо ҳәа, абри уара увара аҟныҵәҟьа иҟоу аҭыԥ хьӡ азыҳәан аӡәы ус даналацәажәо, уи иаанаго убриоуп, абри адгьыл уара иутәым ҳәоуп иаанаго. Ари аурыс политикаҿы, абыржәы нас иаҳҳәозар, аурыс политика ҳзааигәоуп ҳара, ҳалахәуп ҳара уи, аурыс рцәажәашьала ирҳәоит вызовы. Абри уажәы аполитикатә мақарроуп иаанаго иара. Избан акәзар, ҳара егьырҭ атәылақәа зегь реиԥш ҳаргьы иҳамоуп иҳақәмақарқәоу. Уажәы Қарҭаа ирҳәоит, абранӡа шәара ишәтәын, абранӡа шәара ишәтәӡамызт ҳәа ак ҳадыргалақәоит. Аҩада иҟоу усгьы. Уи аԥсҭазаараҿы зехьынџьара иҟоуп. Спозициа, нас, иаҳҳәап, уи аԥсуаа рпозициас иҳамоузеи ҳара ҿахәыс, иаҳҳәозеи ҳара аҭакс абри аус аҿы ҳәа иуҳәозар, избан акәзар, иҟоуп убыс еиԥш иҟоу аҵысрақәа, егьиқәа, уара Бзыԥынӡа егьи шәҳачҳап, аха Бзыԥ нахыс шәара ус шәымаӡам ҳәа, нас уи иахьа дыҷкәыноуп, аҭоурых далахәӡам, аҭоурых ҭҵаара егьи, ииҳәалак иҳәалак ҳәа ҳҳәоит, аха ус ала акәӡам, ауаҩы ари ихаҭара злашьақәгылоу зҵаатәуп ари, убри аҟнытә, убри аҩыза ҟамларц азыҳәан, аҭак ҟасҵап ҳәа сара схахьы аҭакԥхықәра згеит, убри ала. Уи азҵаара саргьы даара сгәы иҵхо зҵаароуп, саргьы слымҳа ианаҳауа ауп, урҭ рҩызцәа ранӡа шәа ишәӡам, уи шәара ишәӡам ҳәа ианаҳзырҳәо аус. Убри аҟнытә ҳара иаҳҳәароуп, амала ҳҭымҵыроуп ҳара абри анаукатә ҳәаақәа ҳарҭымҵып, аха иара атәы аҳҳәап, ҽакы, даҽа материалк, даҽакала уахәаԥшыр ауазар, даҽакала ҳахәаԥшыр, убри азоуп, убриоуп изызку. Ус анакәха, са ишеилыскааз ала, иҟоуп ахыҵхырҭақәа, убри ҳара, убарҭ аҭыԥ хьыӡқәа, нас, рызегьы ҳара аԥсуаа ишаҳтәу зҳәо рацәаны. Ирацәаны иҟоуп, насгьы амала издыруагьы рацәаҩуп. Уи са сыда избақәахьоу, абри иаацәырызгар уажәы изҳәо, ари, ани иҳәеит, ари абни ашәҟәы ануп ҳәа уазҳәақәо уаа рацәоуп, аха абри иааидкыланы џьарак ирымҳәаӡац, иақәымшәаӡац аҷкәынцәа иҟазҵашагьы ыҟоуп. Ҳара уажәы Гагратәи араион иадкыланы, егьирахь Аԥсны, иахьатәи Аԥсны анҭыҵ иҟоу Анапанӡа, избан акәзар, ҳара иҳамоуп адокумент, Анапа амҵан ианырҵаз аԥсшәа адокументла ианҵаны ажәақәа, аԥсуа ажәақәа иҳамоуп. Иаҳҳәап, акык-ҩбак урҭ ажәақәа иабаҳамоу насгьы ианҵаны? 1817-тәи ашықәс иазааигәаны абра дымҩасит Амшын Еиқәа агаҿала дымҩасит Италиа иатәу, аха аиарманы, аҵарауаҩ ду, насгьы абри адинхаҵара, ишԥабасҳәари, амаҵ азызуа уаҩы, даара зынаԥш-ааԥш дуз, насгьы ари арахь данықәлазгьы, усҟантәи аамҭа азыҳәан иҟақәаз ашәҟәқәа шьҭыхны ҿыц дрыхәаԥшызар ҟалап, избан акәзар, ииҩуа даара идырны, насгьы даара, шԥабасҳәари, агәра угартә еиԥш убыс иҩуп, иара ихьӡи ижәла шыҟоу ҩбаны иҟоуп. Акы, иара Европатәи аганахь угозар, иара Минаи Медичи ҳәа, убри ианиҵеит абас абарҭ ажәақәа ҳәа. издыруа рацәаҩуп аԥсуаа. Уи сара сымацара акәӡам, аха аус адызулаз рацәаҩӡам иаҟара. Уи абри Амра, аҷкәын, абаҩ ҳәа ианиҵо, абри абаҩ, абав ҳәа ианиҵо, В аԥсшәаҿы иҟаӡам, бдыруеит, убри аҟнытә иҳаздырӡом убри ишаҳҳәаҵәҟьара, аха абас еиԥш иҟоу, абри еиԥш, хымԥада, дарбанзаалакгьы аидагь даԥхьаргьы, уи аԥсышәоуп ҳәа иҳәартә еиԥш, убыс иҿаҿаӡа иануп аԥсуа жәақәа. Убри аҟнытә ари иаанаго, ари хәмаргаӡам, ари ауаҩ иибаз, иаҳаз ианиҵеит. Амшын аҟәара, амшын аԥшаҳәа иавоу атопонимика аҭыԥ хьыӡқәа иаҳа иалукааит, урҭ иаҳа изалукааит. Убыс ҟалеит, амшын иавакны, амшын агаҿала аныҟәацәа иаҳа ирацәахеит, анахь атәыла аҩныҵҟа иагәылалақәаз раасҭа ҩба, насгьы абри иаҭынхаз аҭыԥ хьыӡқәа иаҳа ирацәоуп агаҿаҿы. Убри аҟнытәоуп. Насгьы ара хымԥада ԥсышәала ишцәажәо здыруеит, иубоит, иара ахаҭа иҿыршәшәаны иугозар, ну, абыржәы иаҳҳәап, нас, Тҟәаԥс иазааигәаны егьи аҭыԥ хьыӡ иҟоуп, Буааԥсҭа ҳәа. Ԥсҭа зцу ԥсышәамзар уаҳа егьырҭ абызшәақәа ыҟаӡам. Мамзаргьы иҟалап, шаԥсыӷ бызшәалагьы ԥсҭа иаанагози, иахьатәи ҳаԥсшәа арахь аҩныҵҟа иҳамоу ԥсҭагьы еицырҳәозҭгьы, еицырзеиԥшызаргьы ҟалоит. Иара убыхқәагьы ҟалоит. Убри аҟнытә аматериал ҳацәмаҷуп. Сара исҭаху уажәы иҳаҳарц ажәақәа ракәым, аҭыԥ хьыӡқәа, ԥсышәала ицәажәо аҭыԥ хьыӡқәа. Иҟоуп, зынӡак сгәысшанӡамкәан, уахь наҟгьы ҳалаланы, егьины уахь аԥсшәа рхы иадмырхәозар ҟалап ҳәа сгәы ззаанагоз аҭыԥқәа рҿы, Маикоп рацәак иацәыхарамкәаны, Маикоп иацәыхарамкәаны, иҟоуп адына, Кыцхәыр ҳәа зышьҭоу ашьха. Убра ахы иҵыҵуа аӡиас иахьӡуп Абын. Убри аԥсшәа иахаршалоуп ҳәа изҳәақәаз ауаа маҷӡам. Ирҳәеит, егьиашоуп, иахьа уаҳа гашьа амаӡам, абынҳәа ҳҳәоит, абынҵәа ҳҳәоит, егьи абын зцу рацәоуп. Маикоп иацәыхарамкәан ақалақь Белореченск уаналало, аӡиас ыҟоуп, Ԥшахьы ахьӡу. Ԥшахьы. Уи угәы ишԥаанаго? Ҩыџьара-хыџьарагьы уԥылоит Ԥшахьы захьӡу, аха зеиԥшхьоузеи иаанаго? Избан акәзар, ҳара уеизгьы-уеизгьы бызшәак ҳакәми, нас уеизгьы-уеизгьы зегьы ԥсышәоуп. Аха иара аԥсшәа аҩныҵҟа диалект ыҟоуп. Диалект аҿы хьы рҳәар ҟалоит, егьи хы рҳәоит, аха хьы аанаганы. Имаҳаи? Убри аҟынтә аҳәара цәгьоуп, аха убырҭ еиқәҿызҭуа аҭыԥқәа рацәоуп. Ԥшахьы ҳәа уҳәозар, ани ԥшы акәымкәаны, аԥша акәымкәаны, ԥшьы, абри абзыԥцәа рҳәашьала, абри ԥшьы, анахьгьы, уажәы Жәандәрыԥшь ақыҭаҿы кәара хәыҷык ыҟоуп, абас џьарак иҭатәашәа иҟоуп, Кәатаԥшь ҳәа иахьӡуп. Кәатаԥшь ҳәа, акәата кәатоуп, ԥшьы иаанаго акәатқәа рӡоуп иаанаго. Акәата ӡы ҳәоуп иаанаго. Убри аҟнытә ари, Ԥшьа акәзаргьы ауеит, ус анакәха, ԥшахьы. Ари адына иахьатәи Шәача иахьынҵәо, Мамаика ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҿы ҩбаны иҟоуп. Мамаика ҳәа иазырҳәоит, аха иара убри акәара Ԥсахьеи ҳәагьы иазырҳәоит. Ԥсахьеи бара ибҳәои Ԥшахьеи акакәзар ҟалоит зынӡак. Уажәы уара иҭуҵаауа, иахьынӡанаӡоу аҳәааҿы агидронимқәа, аӡиасқәа рыхьӡқәа алоума? Ишԥалам, ишԥалам, аха ҳара ари дара ртәахьы иргоит, ҳара ҳашьцәа аҭҵааҩцәа егьи абри ажәа ԥсы аӡы иаанагоны егьины дара мацара иртәушәа. Аха уи наукатәи азнеишьа акәӡам, ари, ишԥабасҳәари, даҽакуп, ари анаука иатәӡам, ԥсы иаҳзеилоуп ҳара. Убас иҟоуп, ҳа ҳҿы, Уи ажәа хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иԥсуа иалагеит. Насгьы мрагыларахьтәи аганахь авала уалагозар, хәыҷы-хәыҷы ӡы иаԥсахуа иалагеит. Ахә, шамахамзар, абри ԥшьаԥгьы, ԥшьаԥ. Хымԥада, ԥсоуп иатәу. Уи сасыдагьы аԥсуаа ҳҵарауаа ирҳәақәахьеит, ирихьеит, аха Аҟәа агәҭаҵәҟьа ииасуа ҳаҟьаԥсы ҳәа. Уажәы абра аедыгьцәа тәан ҳәа уҳәар гәнаҳароуп, аха изҳәо, зхы иаҭәазшьо ауаа ыҟоуп, аха урҭ ҵарауаауп ҳәа. Аԥсы аԥсшәаҿы даара аҿиара ду, аҵакы рацәала ус итәӷәарԥсаны иҟалеит. Уажә ҳара ҳазлацәажәо аҭыԥ аҿы инхоз аԥсуа етнографиатә гәыԥқәа асаӡқәа рымацара ракәызма инходаз уа аетнографиатә гәыԥк? Асаӡқәагьы, асаӡқәа шеилукаауа еиԥш. Избан акәзар, иҟоуп асаӡ хылҵысқәа, ус ҳҳәозар. Ус иуҳәар ҟалоит, аха хылҵыс зынӡак, ишԥабасҳәари, ақыҭа иахьӡын. Ақыҭа иахьӡын ахылҵыс. Убырҭ иреиԥшыз хылҵысаа ҳәа рҳәон, иҵегь ирҭбаашәа, аха иара ахаҭа ақыҭаҵәҟьа, аԥқәашь ахьӡ шыҟоу еиԥш, убыс ахылҵыс ҳәагьы иҟан. Уи аҟазшьа, иара атермин ибҳәаз, асаӡ, уи иҟоуп алокалтә хархәара, џьара абри аҭыԥ. Иҟоуп иҵегьы инарҭбааны еилукаауазар. Ҽакала уҳәозар, аԥсуаа лассы-лассы агәыхқәа рзыҳәангьы асаӡ ҳҳәон. Усҟангьы рҳәон, жәытәнгьы ус рҳәон, иахьагьы. Аедыгь етнографиатә гәыԥқәа рыхьӡқәа ахьахьӡқәоу, иҟоуп аҵарауаа изыԥхьаӡо, урҭ нас илбааит, хыхьынтәи илбааит ҳәа, уи уара ушԥазыҟоу? Ҳара иҳамаӡам иахьа уажәраанӡагьы, иҟалап убригьы башамзар, баша иҟамлазар, аха ҳара иҳамаӡам абыржәы ажәар. Абыржәы убыхқәа ржәар. Насгьы иашаҵәҟьаны агәра угартә еиԥш, абри иашаны ианҵоуп ҳәа. Услар иҿы убыхский язык ҳәа иахьимоу, убра адына ажәақәа иааиго убых ажәақәоуп ҳәа убыс ианиҵоит. Селение, ус ами, ақыҭа, кәажа ҳәа. Кәажа убыхқәа ирҳәон. Это было влияние. Аха убри мацара абарҭ зегьы адыгьқәоуп ҳәа абра инхоз ҳәашьа амаӡам. По одному только заимствованию, саҭамазаурц шәахьсиасуеит, аха ари, нас, ирзеилаз ажәоуп, избан акәзар, абри урысшәала уҳәозар, контактная зона. Убыхско-абхазская контактная зона, и там бывают вот такие, аӡәы иажәа даҽаӡәы иҳәо, имашәырны, аамҭа кьаҿла, аамҭала. Убри аҟнытә, уара иумҳәароуп ари едыг ҟазшьоуп ҳәа. Ари едыг ҟазшьаӡам, ари убых ҟазшьоуп. Ҳара ҳазлацәажәо абрахь ҳара ҳааигәа инхоз, макьана азыҳәан ассимилиациа ззырмуз аубыхқәа роуп. Аубыхқәа зны ҵаҟа ианылбаа аԥсуахеит. Даҽакы, абри уеизгьы абыржәы Шәача ҳәа нас ҳамҳәеи, Шәача ԥсҭа ҳәа бымҳәеи, егьи иаҳдыруазароуп. Шәача иҟоуп абни дна, асаӡ иԥсшәа ҳәа ирымҳәо, сгәаныла даара сазҩыт убри, абри Мгәыӡырхәаа рцәажәашьа акәымзаат убри ҳәа. Шьаухачкуп, шьаужьатәуп, егьиуп ҳәа иахьырҳәо, убырҭ рцәажәашьала иуҳәозар, Сача иаанаго ашьаџь ауп, ашьаџь. Асаӡқәагьы, ашьаџьқәагьы, и Пицунда иҟоу ашьаџьқәа ҳәа иҟоу акоуп, жәакоуп уи. Ашьаџьи асаӡи аҳәашьа хаз-хазны, аха ажәа акны ауп ишыҟоу. Шәача ажәла, аԥсуа жәла аҟынтә имааӡои, ахьыӡ Саша, Шәашьа, Шәаша ҳәа? Шәаша аҿы сыҟамыз, сажьеит, сажьеит. Избан? Ишԥаҟоу? Убри аҟнытә, ишԥабасҳәари, сара убри агәра ганы сыҟан. Саргьы ус сгәы иаанагон, уи азоуп изысҳәо. Иҟалап, уажәгьы саԥырымҵӡац зынӡак, аха саалак-ҩакуа сҟалеит. Уажәы иақәыргәыӷуан. Избан акәзар, амала исацәажәоз ауаҩы, нас асаӡ бызшәа шиҳәоз уаҳартә иҟан, аха убыс сгәы иаанагон, абри дара иртәны иҟан ҳәа, аха насоуп аублаақәа инеины ианырхатәа. Аубыхцәа. Аубыхцәа ракәӡам. Аублаа ажәла? Да. Ажәла, роума инеиз уа ирхатәаз, урҭ роуп сызҿыз. Они просто социалла еиҳамыз, дара уҳәозар, нас, ари даамысҭаны, егьи дҳаны, нас аҳ имч иаҳа иӷәӷәахеит, илшара, егьи иабџьар, иуаажәлар, егьи иаҳахеит, убри аҟнытә рхы рыҵарҵар акәхеит. Шәаша убри ҟалоит, Шәаша Ашьрафс иацәажәон, амала ишбашанхацәамгьы еилыскааит. Избан акәзар, иара иҳәон, ҳара, иҳәеит, Шәаша, иҳәеит, ҳара. Убри ажәа цитатоуп, ибдыруазааит, иара ишиҳәаҵәҟьаз сҳәоит. Ҳара, иҳәеит, Шәаша ауахьад ҳачычан, иҳәеит. Ауахьад ианырҵон. Уажәыгьы ирымоуп Ҭырқәтәыла. Ауахьад анхаҩы, баша анхаҩы, анхаҩ аӡа ҳәа изаҳҳәо, уи иус иалаӡам, избан акәзар, ауахьад ухьчароуп. Ауахьад ухьчарц азыҳәан уеибыҭазароуп. Иҩуачқәа реиуоуп арҭ. Иҩуа реиуоума? Ари аноуп ари, аригьы аԥа. Ани аԥеи роума? Аҽыҩқәагь шәааӡоит, усоума? Там идухоуп, бах, анагьы аубома? Ҩ-шықәсык. Ҩ-шықәса рышьҭахь. Иҩуп. Усоума? Заҟа ҽы шәымои шәара ус? Баха, анагьы ҩба ҳамоуп, егьирахь. Ԥшьҽык шәымоума? Истамбулгьы акы ауп, иҩуп. Истамбул, Арокәуа иҩуп. Уи шәыҽқәа ианыҩуа урҭ рҟынтәи шәара кыр шәоуама? Таби. Ишԥаҟоу уи асистема? Изегьы иаԥар, усҟан аԥара бзиа иҳарҭоуп. Аԥхьаҟа ицар. Ус иаиааиқәахьоу ыҟоума, шәыҽқәа актәи згахьоу ыҟоума? Оу, акы иҳаман иаҳҭин, ашьапы ԥҵәеит. Хԥа-ԥшьба иреиҳаны ишәааӡома? Аа, уаҟара ирацәаны, мчоук аԥара, ҳара иаашьҭлизи? Ишәцәыцәгьоума аҟаҵара? Хәыҷык зоруп. Аиеи, ицәгьоуп хәыҷык аҟаҵара, аха ари акрырҿазҵода, избода шәыҽқәа? Арҭ избода аҟаҵара? Ҳара аԥара заҳагьы иҟаҳҵам ари. Иара, ишԥарҳәо, ибзиа иаҳбоит аҽы. Уи азы иҟаҳҵоит ҳара. Ҭабиқьи аԥарагьы умамзар, изыҟало. Иузыҟаҵаӡом. Иау. Аԥара умамзаргьы иузыҟаҵаӡом. Ара, her ay aylık nasıl diyorlar? Мызкы ахьы знык. Мызкы 20 bin, 30 bin исышьҭоуп ҳәа. 20 000, 30, иабашәышьҭуеи? Бурса, Истамбул. Избан? Уа ирбоит. Шәыҽқәа уахь иҟоума? Уа ирбақәо иааит. Урҭ рымаашь раҳҭоит, ирфо, идырны, изегьы раҳҭоит уа. Шәҽыҩқәа уахь иҟоу, урҭ ирышәҭоит, усоума? Уахь заҟа ҽыҩ шәымои? Ҩ-ҽык ҳамоуп уахь. Ҩ-ҽык шәымоуп уахь, усоума? Ара ԥшь-ҽык шәымоуп, уахь ҩ-ҽык шәымоуп. Şimdi ҩы бак анҭгьы иаашьҭоит. Ари даҳа ахьӡгьы амам. Егьи? Ари Мрамза иахьӡуп. Егьи иахьӡу шәҽы? Истамбул иаҟоу Сылашара иахьӡуп. Сылашара ахьӡ шәҵама? Ари Мрамзоуп. Ахьӡ шәҳәар иаҳауама, иаауама? Иаауеит, аха арҭ şimdi иҭакӡам уи заҳа. Даара. Иаҳҳәап, Адлер ахьӡ. Ну, Адлер уи еилкаауп, уи Лавровҵәҟьагьы, амала Лавров есымша ашәуаа рахь ҳаигоит, уахьгьы, это абазинское ҳәа иануп, абазин ҳәа иауҳәар кридыруама, уабазоуп ҳәа иауҳәар кридыруама, Арыдба. Арыдбоуп, Арыд, Лар, Лар, нас бара аҭырқәшәа бдыруеит, Лар иаанаго арацәа хыԥхьаӡароуп иаанаго. Арыдаа. Арыдаа ҳәа уҳәари, ҭырқәшәала Арыдлар ҳәа уҳәари, акоуп иара. Аҭыԥхьыӡқәа рҿы ҿыцны иаҳҳәап, ҳара аԥсуаа ишаҳтәу агәра ҳгартә еиԥш иалукааз. Шаҟа ибзиоузеи, даара бызҵаара бзиоуп. Убра иалкааны исымоуп сара, уигьы зегьы шьаҭанкыла егьыҟасымҵаӡеит. Сара абри иҟасҵаз, абри азнашәоуп. Ԥсышәала уҳәозар, Азнашәа. Аха са сгәыӷуеит, аҩынашәа ҟазҵо абыржәы лассы иаадгылап егьип ҳәа. Ари иҵегьы иахцәажәатәу, иҵегьы, ишԥабасҳәари, абри икылыршәааны иаҳа иҟаҵатәу усуп, аха сара са стәы ҟасҵеит, азнашәа сара инасыгӡеит, аҳа, уажәшьҭагьы, аха убраҵәҟьа сара иҟасҵаз убриоуп. Нас абри хымԥада, хымԥада, абри ишаԥсуоу аргумент ыҟазар, убри, убырҭқәа аазгеит. Уажәы ишԥабҳәо бара абыржәы, ҳәашьас ибымои абыржәы, нас бара баҭырқәоуп, иаҳҳәап. Абри аԥсуаа ирҭынӡам ҳәа Арӡба иԥсы ҭаны уа дынхоит, уа дахьынхогьы аҭыԥгьы лассы-лассы иҟалоит, иара убри ахьӡала иҟаны Арыд идгьыл, Арыд иқыҭа, Арыдаа ртәыла ҳәа изҳәо ыҟоуп. Уи ҽакала рцәажәашьа узырцәажәаӡом. Убыс, адана, ишԥабасҳәари, Гьеч Арда. Гьеч Рыԥшь, Гьеч Кәажә уҳәозаргьы, даҽакала уҳәозаргьы, ари ԥсышәала абас ауп ишыҟало, Гьечилер ҳәа уҳәозар, ари аҭырқәа иоуп изҳәаз, мамзаргьы Гьеч Кәажә зҳәаз убыхоуп. Избанзар, шаԥсыг уа ааигәа макьана дыҟаӡам, арахь дынхаӡом. Насгьы зынӡак ииашаӡам уҳәар, ари адыга бызшәоуп, егьиуп ҳәа. Ажәа адыга убри алкаа адыга ҳәа, егьи, макьана абыржәгьы шьақәымгылаӡац, макьана ашьақәыргылара иаҿуп амала, иашоуп. Ԥсҭа ахьӡ зны, Боаԥсҭа ҳәа иҟоуп, нас уи иашьҭырхны егьины Ԥсҭа, Ԥсҭа, Ԥсҭа ҳәа абас зегьы абри ажәытә Аԥсны ду ҳәа изышьҭаз, шамахамзар ахы инаркны аҵыхәанӡа Сабириа Ԥсҭа, Гал араион, зынӡак абри Егры ахықәан Аԥсны ахьынҵәо, убранӡа инеиуеит. Ари, ишԥабасҳәари, ауаа ирыдыркылароуп, абра инхоз, абасала ицәажәоз уаауп, ари Аԥсҭа ныҟәызгоз аԥсуаа ракәын, убри аҟнытә машәырӡам, машәырӡам Абхазиа, Большая Абхазия, мамзаргьы Land der Große Abaza oder Apsne ҳәа ануп. Атәыла Абаза, мамзаргьы Аԥсны, зегьы акакәны убас ирҳәоит, ажәа Аԥсныгьы уа ахсаала иануп, алеимсаа рыхсаалаҿы. Абри анҵәамҭақәа Ԥсҭеи Ҭаи ҳара аԥсуаа мацара ҳаума изтәу, дара аидыхьқәа ирымаӡам? Ҭа уи ицеит ақырҭқәа рахь, ирацәоуп аҭыԥхьыӡқәа Ҭа ала инҵәо, насгьы иара дара иртәны шьҭа даараӡа ишьақәгылеижьҭеи даара акрааҵуангьы Ҭа захьӡу ыҟоуп, аха ҳа ҳҵарадырцәа изларҳәо ала, саргьы срықәшаҳаҭуп, уи ԥсуа нырроуп, аԥсуаа роуп анырра ҟазҵаз. Аха даҽакы, уи аӡәгьы иҳамаикӡом, ажәа аныха, иахьатәи Лазаревская, Чичмаи ҳәа ахьыҟоу ахын, уи даҽа хазуп, анцәахәы ҳәа ирыԥхьаӡоит, егьиуеит ҳәа, аха убри аҭыԥ ахьыҟоу аҭыԥ иахьӡуп аныха. Аныха ҳамҳәеи, аныха, ныха, ныха, ныха мацара, Дыдрыԥшь ныха, егьи ныха, Лишә ныха, уи егьины Аԥсны анҭыҵ угозар, убри аҟнытә ари системоуп шьҭа, ари машәырӡам. Шаԥсыӷаа ушԥарзыҟоу? Ҩыџьаны иаҳшароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам. Иадыгьқәахази, ишаԥсуаз инхази шаԥсыӷцәа. Ашаԥсыӷцәа ԥсуоуп ҳәа изыԥхьаӡақәоу дара аедыгьцәа рҟынгьы исԥылеит сара ус ахьырҳәо. Иашоума уи, мамзаргьы ишԥаҟоу? Иашоуп. Иаԥсуоуп, иашоуп, насгьы аенциклопедиақәагьы иануп, ианызҵазгьы башаӡам, уи Урыстәылантәи аԥшыхәцәа абра иҟақәаз зегьы инарышьҭқәаз анҵамҭақәа рыла еиҿкаау усуп, убри аҟнытә уи хьаҳәа-ԥаҳәада, насгьы шаԥсугьы ҳәа сгәаныла иҳәан, ахыҵынтәи иааз, игьежьыз мҳаџьырк иакәзар ҟалап, аха урыс бызшәала ашәҟәы ҭыжьуп шаԥсугьы ҳәа. Убри аԥхьажәа ианызҵаз Бгажноков Брасми рыцҳа, убри акәын ианызҵаз, аха убри аҟара абас иаахжәаны имҳәаӡакәаны, аха аԥсуаагьы аҭыԥ ҳзынижьызшәа убыс иҩуп иара иаԥхьажәа. инагӡаны агәра игаӡомызт, дагьадгылаҩӡамызт, абри ҳа ҳтәоуп, аидикқәа ҳа ҳтәоуп, аԥсуаа арахь ус рымаӡам ҳәа изҳәо дрыдгылаҩӡам Богажноков. Ашаҳаҭ дуӡӡа, Хангерей, аидикқәа дына рыркаҩы, дына аурыс афицар дуӡӡа, насгьы иара дына абаӡахқәа рыҩныҵҟа дааӡеит иара. Уи иоит иҿаҽаӡа, что абаӡах, иара ажәа ахаҭа абаӡах иаанаго аԥсуаа ауп иаанаго. Абаӡехқәагьы уахьалоуп уи сҳәарц акәын, абаӡехцәагьы аԥсуаан изыԥхьаӡо. Иаргьы убыс иҩуеит, иара ахын изыҳәангьы, что это божество более абхазское, и оно родилось на Черноморском побережье, нежели, ҳәа убыс иҩуеит. Ҳара иҳадҳамкылароуп ажәа абаза тире ҟаҵаны абазин ҳәа. Абаза уи ҳаргьы ҳабазоуп. Дара раасҭагьы ҳабазар ҟазар ҟалап убри аҟнытә, убри априватизациа азура мап ацәаҳкыроуп. Убри аҟнытә дара абри дара мацара ирхатәны иҟоушәа иалацәажәоит. Уи аҭоурых аҿы ус ианӡам. Аҭоурых иаҭӡам ари. Цәыжьаа, Ҭырқәтәыла инхоит дара. Уи Маршьанқәоуп дара. Маршьанқәоума Цәыжьаа? Уи аҭыԥ аԥсышәала ишԥахьӡыз ахыҵхырҭақәа рҿы? Ҩ-хьӡык аман. Маршьан ҳәагьы рҳәон, џьара-џьара егьануп, а даҽаџьара Чужгәыча ҳәа, мамзаргьы Чужи ҳәа, Цәыжьы ҳәа аҵымхрас. Чу ҳәа иахьахьӡу иаҳҳәап, Шәача унеиаанӡоума, арахь уажә исгәалашәаӡом, уи закәытә ҭыԥ хьӡуи, ишԥа? Абри Мцыԥсҭа аҩадахьоуп дара иахьыҟоу. Дара ирҳәоит, дара убыс ала ҳҳәалар ҟалоит ҳара, абри убых ԥсуа ҳәа, мамзаргьы аԥсуа убых ҳәа. Макьана ауаа шьцылаанӡа. Аха ԥсышәала ицәажәоз убыхқәан дара. Акәзар рыхдырра убых ҳәа акәын ишыҟаз, иааидкыланы уаԥсыуоума ҳәа уиазҵааргьы, аиеи, сыԥсуоуп ҳәа уаиҳәон. Аус здуулоз, ишудырбаз ала, Геленџикынӡагьы инаӡон аԥсуаа. Геленџик иахыҵныгьы, Геленџик, аиеи, уи официалла абранӡа. Аха аԥсуа хьӡқәеи иара ани Минаи Медичи ҳәа иаҳҳәаз, аԥсшәа ианиҵази, уи анапанӡа. 1134 рзы географ Ал-Идриси ҳәа, иара ихьӡи ижәла раԥын, аха иара Италиа датәын ҳәа сгәы иаанагоит, уи нас ианиҵоит. Абри Азови абри Амшын Еиқәеи рыбжьараҿы убри уагьнавсит, уагьнавсит, абри дна аӡҭачқәа, аӡыжьқәа иҟоу, аӡмахқәа иҟоу рҿы инхоит ажәла Абказы ҳәа. Это 1154 год. Иаҳа заанаҵтәи ахыҵхырҭа атәоуп абри ҳазлацәажәо. Убри убысҟангьы иаҳәоит абра аԥсуаа нхон ҳәа. Еиҭа ҳазыхынҳәыр сҭахуп абри сзырҩыз, избан акәзар ари иагьҭоурыхуп, иагь аҳәынҭқар политикоуп ари. Ахыхьчара иатәуп. Избан акәзар, шԥабасҳәари, абас уазҳәаз аҭак ҟаумҵар, ииҳәаз удукылеит ауп иаанаго. Ара Бзыԥынтәи иалагоит арӷьарахьтәи аԥшаҳәа инаркны ҳәа ҳҳәеит. Иарбан ҭыԥ хьӡу уа зегь раԥхьаӡа иааго? Аиеи, уа зегь раԥхьаӡа иааго сызбаҳәом, аха абнахь Ԥсҳәыҟа, Ԥсҳәы аԥхьа ииасны ами ишцо, абри арӷьара аҭыԥ ауп еиҳараӡак Ԥсҳәы ахьыҟоу, арӷьара ганоуп, арӷьара ган. Убра нас инхақәоз ажәлақәа Ԥшыцаа роума, иума, рыхьӡқәа зегьы анхаланы иҟами, убра иҟоуп Ҭам ду ҳәа, ҳәагьы ақыҭа, Ҭамаа наҟгьы иҟан, егьин, ажәакала. Ҭамаа арантәи уахь ицама, мамзаргьы уахь иҟаӡам? Мамоу, Аԥсны ахәадараҿы иаанхаӡомызт. Ари зегьы ирзеиԥшын. Анахьгьы арахьгьы дара нхон, убри аҟнытә ирҭахызар, абри ӷыжәра ҳәагьы ажәа ыҟоуп. Аӡынра, ԥсшьара ицоз. Сынтәа аӡынаа рҿы абра дыҟан, нас иашьцәа рҿы Нхыҵ дцаны, ирахә имангьы убра даанхон. Абри асасра, убри аҩыза, урахә уманы ууацәа рҿы уанаанхо, абри ӷыжәра ҳәа иашьҭан, избан акәзар, аԥхын анааилак, ааԥын анааилак, еиҭах ирахә иманы, наҟ шьҭахьҟа Иҩныҟа дгьежьуан. Наҟ дгьежьуан. Аха иуҳәозар, уахьгьы арахьгьы изеиԥшын, иашьцәа ракәын. Аԥсны ҳәагьы иашьҭан хьымӡак. Аԥсны ҳәагьы уи Амакрагьы аҭахым, Аԥсны ахьӡ. Акымзарак, акымзарак. Амала сара убри сызлааӡо, сара абри ҳҟәыдханы, ҳаиҟәыдханы егьины ҳаҟазаара ашәҟәааи сареи ҳазлашьцылам, са исгәы, сара ишьамхы сықәиртәон Џыр Ҳамид. Џыр Ҳамид иаҟара иашәу ауаҩы дузыԥшааӡом. Иашәу уаҳҳәоит, нас, Нхыҵ инхоз. Усҟан Тҟәарчал инхоз, ҳара ус акәын ишҳаҳауаз, сара смаҷын, аха исымдыруа, исгәаламшәо, ҳара изырҳәоз. Ашәынтә ԥсуак дааит рҳәоит акәымзар, ашәуа ҳәагьы рацәак иаирҳәаӡомызт, иашьцылаӡомызт. Ҳамид аԥсуа, аԥсуа, ҳаԥсуоуп, ҳаԥсуоуп ҳәа ишиҳәоз, насгьы сара саб днеигон убра Абжьаниа Царбеи. Царбеи ашәуаа рыҭҵааҩ иакәын, убрахь дцаны, рқыҭақәа дрылаланы егьины, ари ахш злартоз аума, егьиума, абарҭ амаругақәа зегьы рыхьӡқәа ҳәаны егьины. Ҳара ҳаԥсуаауп ҳәа акәын ишиҳәоз, ҳара Ԥсҳәы ҳатәуп, ҳара ҳаԥсуамзар дарбан иаԥсуа, егьиуа ҳәа убыс иҳәон, аха сабгьы убри Бжьаниа дызнеигаз, абригьы атәы идыруеит ҳәа днаганы еидыртәаланы ирацәажәон. Убри аҟнытә сара Џыр Ҳамид ииҳәаз ала сааӡоуп сара.